Äripäeva on võimalik tulla müügis kätt proovima täiesti alustajal või siis ka juba kogenud müügiinimesele. Alati julgetakse küsida. See on tugeva organisatsiooni tunnus. Äripäev on tööandjana ülivastutulelik. Ma saan käia täiskohaga ülikoolis õppimas. Äripäevas on väga põnev töötada. Suurepärased arenguvõimalused. Väga lahe seltskond ja väga põnevad meeskonnaüritused. Kui vaadata lihtsalt siia kas või meie ümber, siis on näha, et meil on täiesti erakordset tööruumid, töökeskkond. See on inspireeriv esteetika. Töökeskkond Äripäevas on mulle esimesest päevast peale jätnud väga sümpaatse mulje. Siin on tunne, nagu kõik inimesed oleks nagu üks suur tiim. Mulle meeldib väga see, et Äripäev julgeb võtta tööle väga noori inimesi. See hoiab ka vanemad inimesed töökollektiivis noorena. Äripäev pakub ülihäid sportimisvõimalusi, psühholoogilisi võimalusi, eriti kui on kodukontoris vaja olla. Samuti on võimalik külastada erinevaid huvipakkuvaid Äripäeva konverentse ja ka koolitusi, et siis ennast nii-öelda täiendada. Miks ma soovitaksin Äripäevas töötamist oma sõbrale? On sellepärast, et ma soovitaksingi seda ainult oma sõbrale. Äripäevas saad olla sina ise ja tunda igapäevast enesearengut. Äripäev on just tööaja ja tööaja korralduse suhtes väga paindlik, et on võimalik töötada esmaspäevast reedeni 4 tundi päevas ja selle kõrvalt jääb ideaalselt aega, et tegeleda näiteks oma isikliku ettevõtlusega. Kui sa oled peaga töötaja ja soovid erinevatest projektidest osa saada ja oma teadmisi rakendada, siis on Äripäev just õige koht sulle. Kui sul on soov pidevalt areneda ning ka inimesena kasvada, siis Äripäev on just sulle. Tule tööle ausasse ja kartmatusse meediamajja.